A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx daaih taux Se^fan^yaa da'nyeic zaang da'3 mingh taux 15 yiemc. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem Se^fan^yaa da'nyeic zaang da'3 mingh taux 15 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo benx fin-saeng porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou orqc. Yie mbuo laanh jinx tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, laengz zingh meih longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie ganh yaac qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh. Yie ganh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie. Weic naaiv, Ziouv aac, tov meih bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie haih maaih waac, haih porv daaih mengh nyei nqaengc nyei, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux nyei se dongh haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv meih maiv korv-lienh, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih tengx yie mbuo haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv Singx Lingh ganh tengx, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih zipv duqv, haih bieqc hnyouv dongh Tin-Hungh oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Yie mbuo sienx gorngv mbuo baamh mienh maiv haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei za'eix. Mv baac yietc nyungc yie mbuo sienx dingc Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh oix yie mbuo bieqc hnyouv, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv longc naaiv deix zien leiz oc, yaac koi yie mbuo nyei hnyouv ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv zaangh jienv yiem hnyouv yaac yiem ganh nyei maengc, weic bun yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim, weic bun yie mbuo nyei gorn-ndoqv sienx fim wuonv jienv faaux, hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv oc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih dorh yie mbuo yiem ih hnoi jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^fan^yaa da'nyeic zaang da'3 mingh taux 15 yiemc. Yiem da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yietc zungv yiem deic-bung nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, se dongh gan ninh nyei leiz-latc wuov deix. Meih mbuo oix zuqc lorz Ziouv, lorz zoux horpc nyei jauv, nyiemc ganh zoux faix, taux Ziouv qiex jiez nyei hnoi nziex meih mbuo haih bingx duqv jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix maaih deix mienh zanc-zanc caux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, mv baac zoqc haic. Ih zanc jiu-baang, Tin-Hungh yaac zanc-zanc maaih deix zengc njiec zoqc nyei ziepc zuoqv nyei mienh. Gengh zien nyei Tin-Hungh yiem naaiv gorngv, yiem Yu^ndaa wuov deix mienh, Ziouv lorz horpc nyei jauv, lorz zoux horpc nyei mienh, lorz zoux horpc nyei jauv, zengc njiec zoqc nyei mienh, yiem seix zaangc za'gengh ging hnyouv mbungh jienv, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix. Naaiv nyungc mienh maiv ceng-hlo, maiv ceng ganh guai. Yu^ndaa Mienh caux ih jaax mienh maiv nyiemc ganh zoux faix. Dauh baav mienh gorngv mienh ceng ganh nyei fingx, ganh nyei hmien-fangx, aengx bungx waac-maux gorngv Tin-Hungh korv-lienh ganh. Dauh baav zipv Ziouv nyei en yaac ceng-hlo, weic zuqc duqv njoux, ziouc haiz hnangv ganh benx nernh haic nyei Tin-Hungh nyei lengc jeiv saeng-kuv hieh zoih, lengc jeiv nyei mienh. Gorx-youz aac, mbuo maiv haih ceng-hlo, maiv haih zoux maux. Baulo gorngv ninh maiv haih bungx waac-maux, da'faanh ninh zoux maiv duqv. Yie sienx dingc ganh dauh mienh yaac maiv maaih dorngx ceng-hlo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc faix fim ceng-hlo nyei jauv, mv baac gauh horpc zuqc nyiemc ganh zoux faix. Tin-Hungh gorngv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix lorz zoux horpc nyei jauv. Taux Ziouv qiex jiez nyei hnoi nziex meih mbuo haih bingx duqv jienv, za'gengh peix fuc haic, haih bingx wuov la'bieiv-qangx. Ziouv yaac goux jienv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv maiv gunv ninh mbuo maiv zuqc buangh domh naanc zingh, mv baac nziex ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc siouc ziex nyungc kouv. Yu^ndaa maiv zuqc bieqc yiem Tin-Hungh nyei hnoi, maiv buangh domh naanc zingh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh yaac siemv ninh mbuo. Mbuo mouz dauh mienh ndongc haaix zungv zuqc siouc nyungc baav kouv zeiz nyei fai? Zuqc kuonx naanh, zuqc kouv nyei sic. Baulo gorngv mbuo yiem naaiv norm sin njunh jienv yiem. Mbuo yiem naaiv norm sin njunh jienv yiem, mv baac naaiv maiv zeiz hnangv hoz nqaang mienh oix zuqc buangh nyei domh naanc zingh. Njunh jienv yiem se buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Njiec mingh naaiv 4 yiemc jiez gorn mingh taux 3 zaang 8 yiemc, mbuo mangc douc waac gorngv taux Tin-Hungh dingc maanc guoqv maanc mienh nyei zuiz. Yiem Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh maiv zeiz benx yiem gu'nguaaic mienh baaih, yiem haaix norm dorngx fai haaix norm deic-bung nyei zienh, ndopv baeqc nyei mienh zoux dorngc, weic zuqc ninh mbuo njiec qaqv oix dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh, bun mienh ei jienv ninh mbuo nyei leiz-fingx zoux. Mv baac ziex fingx mienh za'gengh maiv fih hnangv doic. Giduc yaac weic ninh mbuo siev maengc daic. Mbuo oix zuqc zunh kuv fienx bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo ei jienv ganh nyei leiz-fingx zoux, maiv zeiz zoux hnangv mbuo nor. Yiem Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh se benx baamh gen nyei Tin-Hungh. Ninh zeix baamh mienh caux lungh ndiev maanc muotc ga'naaiv, yaac zorqv mienh nzuonx daaih. Ninh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz, laaix zuiz ganh fingx mienh yaac zuqc siemv. Ninh dingc ziangx leiz weic naaiv baamh gen mouz norm guoqv nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Maiv gunv maaih leiz fai maiv maaih, fih hnangv hatc taux dorngc fai horpc nyei sic. Maaih deix nyanc mienh mv baac za'gengh ziepc zuoqv haic. Leiz maiv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh fih hnangv nyei dingc ziangx leiz bun maanc guoqv mienh ei jienv zoux. Se gorngv haaix fingx guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh mbuo nyei guoqv oix waaic jienv mingh, Tin-Hungh zungv oix guangc ninh mbuo. Jiex mingh naaiv Tin-Hungh oix jiez gorn siemv maanc fingx mienh. Se^faa^yaa 2 zaang 4 yiemc. Gaasaa oix zuqc guangc huaang, Atc^ke^lon oix zuqc baaix waaic. Lungh ziangh aanx Atc^ndotc mienh zungv zuqc zunc cuotv nzengc. E^ko^lon liemh gorn zuqc baeng cuotv. Yiem naaiv gorngv taux Tin-Hungh oix siemv Fi^li^saa^die Mienh nyei biei norm zingh. Maaih mienh oix hiuv, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv gorngv taux maaih mengh nyei zingh, Gatc Zingh, weic zuqc ih zanc naaiv norm zingh benx Yu^ndaa nyei. Naaiv deix zuqc siemv nyei zingh se maaih Gaasaa, Atc^ke^lon, Atc^ndotc, aengx caux E^ko^lon. Gaasaa oix zuqc guangc huaang, Atc^ke^lon oix zuqc baaic waaic. Ih jaax Gaasaa zuqc guangc huaang, Atc^ke^lon yaac fih hnangv nyei. Maaih norm dorngx heuc Atc^ke^lon, mv baac maiv zeiz dongh zinh ndaangc Atc^ke^lon yiem nyei dorngx. Lungh ziangh aanx Atc^ndotc Mienh zungv zuqc zunc cuotv. Atc^ndotc Mienh zuqc zunc cuotv benx lungh ziangh aanx. Ninh mbuo yaac maiv gorqv-jaangh, win-wangv ziouc bieqc mingh mborqv Atc^ndotc Zingh waaic nzengc. Ih zanc naaiv norm zingh benx I^saa^laa^en nyei. Ninh mbuo gomv biauv camv haic. E^ko^lon liemh gorn zuqc baeng cuotv. E^ko^lon naaiv norm zingh zuqc mietc nzengc aqv. Wuov zanc nyei louc youh ciangv, jienv nyei nzangc-bou, loz-haaix zuqc baaix waaic nzengc. Ih zanc se kungx benx hnangv baaic-huaang nyei dorngx. E^ko^lon liemh gorn zuqc baeng cuotv. Yiem da'5 yiemc, Se^faa^nyaa da'2 zaang da'5 yiemc. O meih mbuo yiem koiv-hlen nyei Ke^le^ti Mienh aac, meih mbuo oix zuqc kouv aqv. O Kaa^naa^an Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung aac, Ziouv nyei waac gorngv meih aqv. Yie zungv oix mietc meih, taux maiv zengc yietc laanh mienh yiem. O meih mbuo yiem koiv-hlen. Naaiv se koiv-hlen nyei dorngx. Ke^le^ti Mienh aah! Ke^le^ti Mienh yiem Ke^litv Koiv-Nzou daaih. Ninh mbuo za'gengh benx Fi^li^saa^die Mienh. Fi^li^saa^die naaiv joux nyei eix leiz se ganh fingx mienh, yiem wuov norm deic-bung daaih nyei mienh. Bun cing gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih haaix nyungc leiz zunc Fi^li^saa^die Mienh cuotv ninh mbuo nyei deic-bung? Weic zuqc naaic maiv zeiz ninh mbuo nyei deic-bung. Ziux wuov nor I^saa^laa^en Mienh daaih yiem wuov ndaangc Fi^li^saa^die Mienh. Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv caux ninh mbuo nyei zeiv-fun yiem wuov norm deic-bung. Nqa'haav ninh mbuo njiec mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Wuov deix hnoi-nyieqc, Fi^li^saa^die Mienh ziouc bieqc mingh yiem naaic. O Kaa^naa^an Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung aac, Ziouv nyei waac gorngv meih aqv. Yie zungv oix mietc meih, taux maiv zengc yietc laanh mienh yiem. Tin-Hungh gorngv ninh oix siemv ninh mbuo. Meih buatc jiex Fi^li^saa^die Mienh nyei fai? Ih zanc maiv maaih ninh mbuo aqv. Se^faa^nyaa da'2 zaang da'6 yiemc. Koiv-hlen oix zuqc tiuv benx mietc-ciangv, benx goux yungh mienh yiem nyei dorngx yaac zoux yungh guanh nyei laanh. Benx hnangv naaiv daaih aav lamh deix 2000 hnyangx nyei dorngx aqv. Yiem da'7 yiemc gorngv, naaiv koiv-hlen nyei ndau ziouc benx Yu^ndaa nyei zeiv-fun zengc njiec nyei mienh duqv nyei buonc. Ninh mbuo ziouc yiem wuov bungx yungh. Lungh maanz-hmuangx ninh mbuo duqv bueix Atc^ke^lon Zingh nyei biauv, weic zuqc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, oix goux ninh mbuo, oix bun ninh mbuo duqv longx hnangv loz wuov nor. Naaiv se Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx laengz gorngv ninh mbuo zuqc caangv mingh zoux nouh, mv baac ninh oix dorh ninh mbuo nzuonx taux Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung, dongh Tin-Hungh ceix bun Apc^laa^ham. Yie sienx gorngv maaih hnoi I^saa^laa^en Mienh aengx zuqc zunc cuotv deic-bung, nqa'haav Tin-Hungh yaac dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Ih zanc Ziouv suiv mingh fai bung, dong bung, yaac mingh taux nitv fatv Yu^ndaa nyei guoqv. Se^faa^nyaa da'2 zaang da'8 mingh taux da'9 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie haiz Mo^apc Mienh gorngv doqc, yaac haiz Ammon Mienh gorngv huotv. Ninh mbuo gorngv doqc yie nyei baeqc fingx, bungx waac-maux gorngv oix nzaeng ninh mbuo nyei gapv-jaaix. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh laengz waac, Mo^apc oix zuqc hnangv So^ndom, Ammon yaac hnangv Go^mo^laa, ziouc benx cuotv njimv nyei miev caux nzauh kuotv nyei dorngx, yietc liuz benx ndau-huaang. Yie zengc njiec nyei baeqc fingx oix luv ninh mbuo. Yie nyei guoqv duqv maengc cuotv nyei mienh zungv duqv nzipc ninh mbuo nyei deic-bung. Maiv-Gi Fin-Saeng ninh gorngv ninh mingh jiex caux norm guoqv buatc jomc jiex nyei se Jor^ndaen Guoqv. Zinh ndaangc benx Mo^apc caux Ammon nyei. Ih jaax hnoi Ammon benx naaiv norm guoqv nyei fou-zingh. Meih maiv haih buatc haaix norm guoqv ndongc naaiv norm guoqv benx ndau-huaang. Loz-hnoi za'gengh cuotv sic doix jienv naaiv kang douc nyei waac. Ih zanc mbuo yaac za'gengh buatc hnangv naaic. Jor^ndaen Guoqv, Jor^ndaen se benx I^saa^laa^am, I^saa^laam nyei deic-bung. Se gorngv beiv Jor^ndaen caux I^saa^laa^en nor, I^saa^laa^en se gauh butv zoih, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Se^faa^n^yaa da'2 zaang da'10, Ging-Sou gorngv, Naaiv deix sic oix zuqc winh bun ninh mbuo, laaix ninh mbuo maux, ninh mbuo ceng-hlo huotv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei baeqc fingx. Laaix ceng-hlo ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Yiem loz-hnoi daaih Saadaan zungv maaih hnyouv ceng-hlo aqv. Se^faa^n^yaa 2 zaang 11 yiemc. Ziouv oix zoux bun ninh mbuo gamh nziex haic, zungv bun lungh ndiev nyei zuangx zienh jaic jienv njiec. Norm-norm guoqv nyei baeqc fingx, gorqv-mienh oix yiem gorqv-mienh ganh nyei dorngx baaix Ziouv. Tin-Hungh oix siemv maanc guoqv weic zuqc ninh mbuo nqemh maiv zipv ninh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih Tin-Hungh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx dongh haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv caux norqc caux saeng-kuv, caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Lomaa Sou 1 zaang 21 mingh taux 23 yiemc. Weic naaiv Tin-Hungh ziouc oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv zaangc Tin-Hungh, mbuo zaangc naaiv baamh gen nyei miuc-fangx, saeng-kuv, norqc, haaix nyungc yaac baac, dongh mbuo zaangc nyei miuc-fangx, Ging-Sou gorngv weic naaiv Tin-Hungh ziouc oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo Iu-Mienh se gorngv mbuo hnangv naaiv zaangc, ih zanc mbuo Iu-Mienh jiez gorn lorz duqv buatc dongh ninh mbuo heuc Bienh Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh zuqc Saadaan nduov, zuqc mienv nduov. Gorngv mbuo maaih mbuo nyei Bienh Hungh ih zanc yiem Taiv deic, yiem ndo wuov Huei Jaang Lorh laangz, dongh camv dauh mienh oix mingh maaih mangc, oix mingh zaangc, oix mingh baaix, weic zuqc mbuo nyei mienh maaih hungh heuc Bienh Hungh, dongh mbuo oix zuqc zaangc, maiv zeiz Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau naaiv. Liuz nduov mienh camv mingh zaangc mingh baaix. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih mingh baaix naaic deix miuc-fangx, se gorngv meih baaix Bienh Hungh zoux meih nyei Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix mbuox meih, ih hnoi yie oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Meih biaux maiv ndutv. Mienh muoz-doic aac, naaiv maiv zeiz yie gorngv nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv. Haaix dauh zaangc miuc-fangx, haih daic nyei fangx zeiv caux norqc saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh. Se^faa^n^yaa 2 zaang 12 yiemc. O E^ti^o^bie Mienh aac, meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc yie zuqc nzuqc ndaauv daix. Se^faa^n^yaa 2 zaang 12 yiemc. O E^ti^o^bie Mienh aac, meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc yie nyei nzuqc ndaauv daix. E^ti^o^bie yiem Fei^ziou fai mbuo heuc Africa. Tin-Hungh oix dingc tong lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Jiex mingh taux Se^faa^n^yaa 2 zaang 13 yiemc. Ziouv oix sung cuotv ninh nyei buoz mborqv baqv bung, yaac mietc Atc^si^lie. Ninh oix bun Ni^naa^we benx zingh huaang, hnangv norm nqaai haic nyei deic-bung-huaang. Ziouv oix sung cuotv ninh nyei buoz mborqv baqv bung, yaac mietc Atc^si^lie. E^ti^o^bie yiem naamh bung. Ih zanc mbuo mingh baqv bung yaac buatc Atc^si^lie zuqc dingc zuiz. Yiem Se^faa^n^yaa nyei ziangh hoc Atc^si^lie benx baamh gen nyei domh guoqv, yaac maaih hatc maaz hlo haic. Weic naaiv, hnamv daaih maiv haih maaih haaix dauh haih noic duqv Atc^si^lie. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ganh oix dingc Atc^si^lie Mienh nyei zuiz, oix bun Ni^naa^we benx zingh huaang, weic zuqc Ni^naa^we se Atc^si^lie nyei domh zingh. Ninh oix bun Ni^naa^we benx zingh huaang, hnangv norm nqaai haic nyei deic-bung-huaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc Ni^naa^we hnangv haaix nor? Ni^naa^we caux naaic deix dorngx corc benx deic-bung-huaang nyei. Za'gengh zien haic, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh gorngv liuz, ih jaax hnoi oix Ni^naa^we za'gengh benx deic-bung-huaang. Se^faa^n^yaa 2 zaang 14 yiemc. Benx ngongh guanh, yungz guanh caux nyungc-nyungc saeng-kuv bueix nyei dorngx. Norqc guv long benx caux norqc m'lomh oix yiem wuov ndiouh dueiv mueiz zoux lauh. Yiem fong-muonh maaih norqc heuc nyei qiex. Norqc aa yiem gaengh ndaangc heuc, longc zoux biauv nyei si^ndaa zongh ndiangx yaac oix zuqc caeqv nzengc. Aengx gorngv duqv nyungc se ninh mbuo nyei biauv oix zuqc mietc. Nyungc-nyungc oix zuqc mietc nzengc. Se^faa^n^yaa 2 zaang 15 yiemc. Naaiv se njien-youh orn-lorqc yiem nyei zingh. Mienh baengh orn yiem nyei dorngx, naaiv norm zingh yiem hnyouv hnamv. Maaih yie ganh aqv. Cuotv liuz yie, maiv maaih ganh norm zingh aqv. Ih zanc naaiv norm zingh zuqc baaic waaic, benx hieh ga'naaiv yiem nyei dorngx. Da'faanh jiex jauv nyei mienh yaac haaix haaix nyei jatv. Dauh dauh mienh oix haaix haaix nyei jatv Ni^naa^we. Laaix ninh mbuo hnamv daaih Atc^si^lie benx domh guoqv, Ni^naa^we yaac benx domh zingh. Mv baac mangc maah! Naaiv norm zingh zuqc baaic waaic, benx hieh ga'naaiv yiem nyei dorngx. Huangx buo jonh, ninh mbuo mbuoqc horngh haic. Huangx buo jonh weic zuqc buatc cuotv daaih nyei sic Tin-Hungh siemv maanc guoqv. Tin-Hungh siemv loz-hnoi caux ih jaax maanc guoqv mienh. Ziouv Yesu gorngv hoz nqaang ninh oix siemv maanc guoqv mienh. Da'faanh mbuo hoqc Haa^mbaa^gukc Sou, Tin-Hungh zoux ninh nyei gong yiem dongh douc waac mienh liemh hnamv maiv zaaic nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, ih zanc Tin-Hungh zoux gong yiem lungh ndiev norm-norm guoqv. Tin-Hungh yaac zoux gong yiem meih nyei guoqv, yiem yie nyei guoqv. Zinh ndaangc ninh siemv ninh mbuo nyei zuiz, hoz nqaang yaac fih hnangv nyei siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv, mbuo cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Maiv dungx hnamv gorngv mbuo benx domh guoqv, mbuo maaih wuonh zaang cong-mengh, maiv qiemx zuqc kaux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv ih hnoi orqc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo taux ih jaax hnoi yie mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, Se^faa^n^yaa nyei lungh ndiev, Tin-Hungh mborqv njaaux Atc^si^lie, Ni^naa^we, dongh baamz zuiz, yaac mborqv njaaux I^saa^laa^en, Yu^ndaa, hiuv duqv gorngv maaih hnoi Ziouv oix dingc zuiz. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo daux gaux tov Ziouv korv-lienh yie mbuo hoqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx yie mbuo mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx liuz, maaih hnyouv koi zipv a'hneiv ei jienv zoux. Ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh, hmuangv doic, fun-faqv fu'jueiv, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux taux Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc taux ndo wuov Se^faa^n^yaa nqa'haav laai wuov zaang orqc, da'faam zaang. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, Shalom. Ziouv meih ganh ceix yie daaih, yiem jiex gorngv daaih taux naaiv. Ziouv nyei en gengh camv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，50000。